L'Association internationale Village Développement IVD a ouvert officiellement son centre de formation en coupe et couture le samedi 30 novembre dans le canton de Dalavé. Le système moderne d'information du quartier Adiakpo a eu un an ce 2 décembre. Du bilan, il ressort que ce système est impacté positivement le quartier. Et puis le samedi 30 novembre 2019, des activités de salubrité ont été effectuées à Adiakpo et dans le quartier administratif de la ville, chef-lieu de la commune de Sur 1, Tsévié. Voilà présenté les titres de ce journal. Merci de rester fidèle à Radio Horizon. Bienvenue. La Voix du Zion. Le quartier Adiakpo, l'un des quartiers les plus propres de Tsévié, a encore fait de la salubrité une règle d'or. Le samedi 30 novembre, le comité Komeneko de ce quartier a effectué une activité de salubrité. Munis de houes, balais, de coupe-coupe et de râteaux, les membres de ce comité ont fait peau neuve à Adiakpo. Monsieur Tchoulassi Kokou, le quatrième adjoint au maire de Zio 1, est passé visiter les travailleurs. Il nous a livré ses impressions à la fin. Le geste est à féliciter. Dès qu'ils m'ont appelé que ce matin, ils seront ensemble pour mettre propre leur quartier. Il faut que je leur rende visite. Je suis très content de l'initiative et je les exhorte à continuer dans le même sens. Nous voulons profiter de la même occasion pour exhorter les autres quartiers qui, depuis que cette sensibilisation de la prise en charge de la propreté des quartiers a commencé, qui ne sont pas dans le dynamique, nous les exhortons de faire de la même pour que nos quartiers soient propres. Monsieur Toulassi Kokou, quatrième adjoint au maire de Zio 1. Le même scénario de salubrité a été réalisé dans le quartier administratif, toujours ce samedi. Le geste est attribué à l'Association des jeunes leaders pour le développement durable. Monsieur Gbete Kodjo Dieudonné, président de cette association, nous donne des précisions. L'association Jeunes Leaders pour le développement durable est en train de voir le jour à Tsévié, a pour but de mener des actions sur trois plans économique, social et environnemental. Nous sommes en train de mener des actions sur le plan environnemental. Nous ne pouvons pas commencer sans les autorités. C'est pour cela que nous sommes arrivés ce matin pour entretenir le quartier administratif. C'est à l'œuvre qu'on reconnaît l'artisan. Nous avions balayé, on a même fauché et entretenu tout autour du quartier administratif. Nos visions, c'est d'avoir un Zio propre, un Zio qui n'abrite pas les sachets plastiques n'importe où. Gbete Kodjo Dieudonné, président de l'association des jeunes leaders pour le développement durable. La Voix du Zion. Le 1er décembre 2018, le quartier Adiakpo a inauguré son système moderne d'information. Le dispositif a été mis en place par l'association Novici. Il a pour objectif de faciliter la diffusion de messages dans le quartier. Un an après cette inauguration, l'heure est au bilan. Franck Amedivlo, président de l'association Novici. Cela fait exactement un an jour pour jour que M. Loglo Bruno nous a fait l'honneur de venir inaugurer le système d'information moderne que nous avons implanté à Diakpo, à Tsévié. Nos objectifs à l'époque, c'était d'offrir aux populations une information fiable qui soit parvenue aux populations. Nous avons la certitude que ce que le chef du quartier peut donner comme information, les populations les reçoivent au même moment et la vraie information. Je crois que pour l'instant, nous l'avons atteint. Pour M. Amedivlo, ce système moderne d'information a permis aux habitants d'Adiakpo de prendre conscience de l'importance des travaux communautaires. Il nous présente les perspectives. Nous avons des perspectives, nous avons des projets. Si je vous le dis, vous n'y croirez pas, mais nous ne sommes qu'une association de 18 personnes. Et c'est avec nos maigres ressources que nous arrivons à opérer ce que nous avons fait jusqu'à maintenant. Un de nos projets, c'est la clôture du cimetière d'Adiakpo qui est sur la route Tsévié-Blainvié. Et ça nous tient à cœur. Et puis, nous voulons également voir la situation de l'ancien cimetière pour voir si nous ne pouvons pas aussi, dans une certaine mesure, clôturer celui-là aussi. Mais le plus urgent aujourd'hui, c'est celui de Blainvié. Nous avons d'autres projets, tellement de projets qu'on ne peut pas tout dire ici. Appel est lancé. À l'endroit de la population, nous disons que le développement d'un pays incombe à tout le monde. Chacun à son niveau peut apporter sa petite pierre et pour cela, il nous faut des actions citoyennes. Et celles que nous, nous avons faites à travers ce système d'information moderne méritent que nous soyons soutenus par des contributions financières, matérielles, pour aider l'association Novici Adiakpo à aller de l'avant. Franck Amedivlo, président de l'association Novici. De Tsévié, nous allons nous rendre à Dalavé où un centre de coupe et de couture a été ouvert officiellement dans la journée du 30 novembre. Il s'agit d'une initiative de l'association internationale Village Développement qui vise à offrir une formation adéquate aux jeunes filles et femmes de la dite localité désireuses de se faire former. Monsieur Agognon Messan, maire de la commune de Zio 1, présent à la cérémonie, nous livre ses impressions. Vraiment, le besoin se fait sortir dans le canton de Daravé. Les gens quittent 3-4 km pour marcher à Tsévié. Donc, c'est vraiment pitoyable pour nos jeunes filles. Maintenant, ils sont obligés de rester dans le canton de Daravé pour apprendre les métiers. Si quelqu'un a un petit moyen aussi, je veux qu'il accompagne aussi pour avoir le développement de ce canton. Monsieur Agognon Messan, maire de la commune de Zion 1. Monsieur Bolovi Dodi, habitant de Dalavé. Nous sommes contents et nous sommes heureux parce que c'est quelque chose qui va aider les jeunes filles surtout de notre localité, surtout les plus vulnérables, ceux qui n'ont pas les moyens eux-mêmes ou du moins ceux qui n'ont pas les parents qui puissent les aider à pouvoir rentrer dans la vie active. Donc nous croyons que de tels projets sont les bienvenus pour pouvoir aider notre canton à amorcer un développement socio-économique. Nous espérons qu'il y aura encore d'autres collaborations que nous aurons avec lui et qui permettront toujours d'aller dans le sens d'apporter quelque chose pour le développement de notre canton. Rappelons que la formation va être gratuite dans ce centre. La voix du Zio. Dimanche dernier, la communauté internationale a adressé une pensée positive à l'endroit de toutes les personnes vivant avec le VIH-Sida. La journée mondiale de lutte contre le sida célébrée le 1er décembre de chaque année est une occasion de plus pour sensibiliser la population sur les moyens de prévention de cette maladie. Monsieur Agbodi Clément, directeur exécutif de l'ONG AIDSS. Les risques de contamination sont toujours perceptibles, dans la mesure où les antirétroviraux que nous donnons ne sont pas des molécules à éradiquer totalement le VIH. Les remariages, les cas de copinage dans nos sociétés font que des cas sont encore perceptibles et de nouveaux cas de contamination sont encore perceptibles chez les adultes. Donc, histoire d'accentuer la sensibilisation dans la jeunesse, nous voyons que c'est mieux. Parce que c'est là où il y a ce désir de donner d'enfants, de se marier. Parler de sensibilisation, c'est aussi parler de dépistage. Le dépistage, c'est le seul moyen qui permet de savoir si on a le virus ou non. Donc, à tout moment, même si on en a fait au cours de l'année, je conseille toujours le dépistage. C'est le seul gage pour s'assurer qu'une personne est infectée. Donc, le dépistage s'avère toujours incontournable dans notre société. Les organisations communautaires font la différence est le thème qui a été retenu ce 1er décembre pour la célébration de la Journée mondiale de lutte contre le sida. Ce thème a permis de rendre hommage au rôle essentiel joué par les organisations communautaires aujourd'hui et par le passé dans la riposte au niveau international, national et local. On s'est rendu compte que au fil des ans, l'appui des partenaires tarit. Et quand ça tarit, on ne peut que faire avec les moyens de bord. Et quels sont ces moyens de bord? Ce sont nos organisations que nous avons créées, les ONG, les fêtières que nous avons créées, les réseaux, les plateformes qui sont en train de tenir le bon bout pour le moment, en attendant le retour des PTF. Et quand ces organisations venaient à disparaître, on ne sait pas comment la lutte va être menée. Monsieur Agbodi Clément, directeur exécutif de l'ONG AIDSS. Le 29 novembre 2019, un plan climat et énergie a été validé dans le cadre du programme de promotion de l'énergie pour le développement PPED. La validation de ce plan est le fruit d'une étude qui a été faite au niveau de la commune de Tsévié et des cantons environnants. Monsieur Agbati Kofigan, docteur, ingénieur, énergéticien, nous donne plus de précisions. C'est un plan qui oriente les villes ou bien les municipalités à partir d'une situation de référence que nous appelons statu quo à se projeter dans le futur en termes d'émissions pour voir le ratio émissif et déjà définir des actions pour atténuer ces émissions. Et ces actions constituent ce qu'on appelle les gammes de projets qui devaient travailler à l'encontre de leur émission. C'est en fait partie d'un diagnostic pour connaître son état de vulnérabilité, ses besoins et apporter des solutions. Selon M. Agbati, pour avoir des infrastructures énergétiques plus adaptées, il faut des outils et des méthodes capables d'atténuer les risques climatiques. Et c'est l'avantage que nous présente ce plan. Le plan climat va donner une cartographie vraiment de savoir où se trouvent les problèmes de l'atténuation, de l'adaptation, de l'accès à l'énergie. C'est ça qui oriente aussi vers les objectifs qui sont axés sur l'économie et le socio-culturel. Donc quand vous avez un plan, vous vous situez par rapport à ça, vous vous connaissez et vous identifiez les projets. Il est incontournable dans le développement des villes. Nous disons merci à M. Agbati Kofigon, docteur, ingénieur, énergéticien. Rappelons que la mise en œuvre du PPED a commencé le 1er janvier 2017 et va prendre fin le 31 décembre de cette année. Nous clôturons ce journal avec cette brève. Depuis 1992 et sur initiative de l'ONU, la Journée internationale des personnes handicapées est célébrée le 3 décembre de chaque année. Cette journée contribue à promouvoir des actions de sensibilisation et à mettre en avant les avantages d'une société inclusive et accessible pour tous. Cette année, le thème retenu est promouvoir la participation et le rôle des personnes handicapées, faire progresser le programme de développement durable à l'horizon 2030. Voilà qui referme ce journal. Merci à tous de l'avoir suivi. À la présentation, Séraphine Nouveau, réalisation Florent Kodjotier. Le rappel des titres. L'Association internationale Village Développement IVD a ouvert officiellement son centre de formation en coupe et couture le samedi 30 novembre dans le canton de Dalavé. Le système moderne d'information du quartier Adiakpo a eu un an ce 2 décembre. Du bilan, il ressort que ce système est impacté positivement le quartier. Et puis le samedi 30 novembre 2019, des activités de salubrité ont été effectuées à Adiakpo et dans le quartier administratif de la ville, chef-lieu de la commune de Sio 1, Tsévié. Et nous vous quittons avec cette pensée. À force de mettre trop d'eau dans son vin, il n'y a plus de vin. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola veviwo míekpe mi ɖe dukɔme nyadzɔdzɔ sese eŋu le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Ekema míase nyatakakawo ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke etɔ̃e nye wɔamewo ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Ƒe ɖekae nye esia nɔvi si adziakpɔ habɔbɔa wɔ gbeƒãɖemɔ nunana na adziakpɔ sedekui hatsotsoa ɖe woɖe vi na dukɔa dumeviwo ɖi ɖase. AJLDD hatsotsoa wɔ dumedzadzraɖodɔ le quartier administratif nyitsɔ mimliɖagbe va yi. Ziɔ ƒe gbe. Magi Avɔtri kple Jack Dzidzɔgbe be atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke etɔ̃e nye wɔamewo ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo wɔamewo ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo ale be woatsɔ beléle kple bubu si dze ana wo. Aƒetɔ Ametsitɔvi Prosper, Gafamoto hatsotsoa ƒe hadɔwɔla ɖe nume ku ɖe ŋkekea ŋu. Ŋkeke etɔ̃ le ɣleti wuievea mea, enyo na ŋkuɖodzi ŋkeke ɖe ne wɔametɔ. Woɖe ŋkekea ɖe go tɔxɔe be míatsɔ nɔ ŋku ɖom ŋkekea dzi agblɔ bena neƒe amewo kpata wohiã ɖe Togo, wohiã ne xexea, xexea hiã wo tsã. Mía nɔvi si afɔ mele oa, wotsɔ woate woawɔ dɔ ɖe eye woanɔ woanɔ wo ɖokui si abe leke koe afɔ nɔsitɔwo le ene. Dɔ sugbɔ le mía gbɔ míewɔna, amewo le mía gbɔ lɔ̃na kpete, wowɔna afɔkpa, wowɔna bebevi, wotɔna nu. Alɔnudɔ vovovowo le mía gbɔ fiya míewɔna yi ke be míwo tsã míenyo dɔwɔnu ɖe na Togo dua kple xexea kpata. Kafla mía nɔviwo ke si afɔ mele oa, menyo amenuwɔe wonyo ke boŋ wotsɔ hiã ne xexea, wotsɔ hiã bla wɔ dɔ ɖe, wotsɔ hiã ɖe hadomenɔnɔ, wotsɔ hiã ŋgɔgbedede ɖe go sia go me. Ke gadzraɖoƒetɔwo tsã, aleke ko woxɔna ame validewo alo ame afɔnɔsitɔwo le woƒe dɔwɔƒewoa, míwo tsã yiwo ke ɖe nye ame yi ke kafla afɔ mele mía si oa, míwo tsã míate ŋu awɔ dɔ kpli wo asi le asi me, ado ga le wo gbɔ, atu fe na wo. Aƒetɔ Ametsitɔvi Prosper ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Marja Masueline Wɔame le Tsevie ɖe nu me ku ɖe kuxi si me wo dometɔ aɖewo tona le woƒe agbenɔnɔ me. Mía personne handicapée mi ɖona problème sugbɔ ŋutɔ. Mía problème nye nyi be ɖeko evi ŋkpɔ le asinye, srɔ̃ tsã le asinye. Vɔ nu si wokpɔna ma, wokpɔna bena yewoata fũ. Enu ye dzɔna dzi na wo kpɔ wogogo na vɔa ne wova wodzi ɖa be yewoava ɖu ga na ne yewoadzo. Vɔa meto ɖe klẽ va xoxo ŋlɔna na wo bena ne afɔ mu le asinye oa, nye ŋkpɔ dza le avɔ. Míabe nyonyo kpo wokpɔna. Yewoadɔ mía gbɔ kpo agblẽ mí da ɖi. Yebe nuwo dzi na be yewoavɔ. Ŋtsã le dzi be ŋutsu ne ɖem da ɖe xɔmɔnu. Wobe hã se bena ɖe nyemate kusi ma. Ye ŋlɔ ɖeke ɔ ne nye ŋku ate kusi o tsã madzi ame ɖeke la te kusi da ɖi nam. Mazãe. Mle fiya ŋnyana nue, ŋɖana nu, ŋtona fufui. Na mi wola zɔ va nɔ ifi wola afɔ la dɔ la dze anyi wola be hɛ be o eya gbadza anyi ma adigbo ŋutɔ be ɖe ku ma wogblɔna be tizo le mía ŋuti mi ɖona problem ame ɖewoa ne wodza ɖe srɔ̃a ŋusua be famille wola be ee wò ŋku gbã nɔ ŋkpɔ ŋkpɔ ye wova kplɔ personne handicapée be ne va nyi ye srɔ̃ nuka me woadza te wɔ be mato nɔ bena nu ke afɔnɔsitɔ la te wɔ afɔmɔnɔsitɔ tsã la te wɔe. Ewɔ yɔyɔ na wotɔ wɔamewo ɖe xɔxlɔ̃ ɖe edo aɖe wɔwɔ ŋu. Game mato na nɔvinye afɔmenɔsitɔwo be womgba gblɔ bena afɔ mele yewo si o ta yewomate wɔ nuɖe kpe o. Woatsã susu ke le woa si, nu ke woatsɔ woate wɔ nu hlɔ̃ eye míɖo ha ɖe tsɔ yɔna be aprofeto. Eha wa ebe míabe slogan ye nyi be je veux et je peux. Ne wodia wò la te wɔe. Ta mato na wo be womgba nɔ sɔ woa ɖokuiwo be yewonyi dɔnɔ ye woanɔ anyi ɖe be ame kpoe la wɔ na yewo. Nyea ne ŋdɔ ame na ame mewɔ nu nam o, eve nam ŋutɔ. Eŋuti nye ŋutɔ ŋsina te zi ɖeka be mawɔ nu nye. Nye dzina be manɔ anyi kpoo akpɔm be menyi dɔnɔ. Edze ne meyi afi ɖe ame ɖe le gblɔ be dɔnɔ dɔnɔ, eve nam ŋutɔ. Nye nye menyi dɔnɔ. Ame ke nyi dɔnɔ ye nɔna abati me le kɔdzi. Aƒenɔ Madza Marceline ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Gbafa Sefakɔ Aprɔfeto, hatsotso si kpɔa wɔamewo ƒe enyawo gbɔ ƒe ehadɔwɔla ɖe nume ku ɖe kpekpeɖeŋu si wowɔna na wɔamewo. Míabe dɔwɔna míkpɔna ame ƒomevi ame eve gbɔ. Nyi nyɔnu wɔametɔ. Nyɔnu wɔametɔa míkpɔnɛ gbɔ be míwɔna tutu ɖo nɔ be woado go le woabe nuzizi be nɔnɔmewoa me. Woatsã woavlu, woaƒo nuƒo le ame dome, woado ga na wo be woatsɔ ne wɔ nu viɖe ke dziɖedzi la nɔ asi woasɔ kpɔ woabe ƒome kudo woa viwo gbɔ. Nyɔnu wɔametɔ kudo ɖevi wɔametɔ amewo nyi si míawo tsã nene ye dzena le woa si ye womeɖo la ɖe wo ɖe aga o. Woatsã woɖo dzena be woayi suku, woatsã woɖo dzena be woanɔ ame dome si ɖeke ame kpɔtɔewo tsã nɔna ame dome. Womgba no ɖe wo ɖe vo o, wone sɔ lɔlɔ̃ nɔ. Lɔlɔ̃e nyi vevietɔa. Enu ko la tɔ na nɔviwò ke le nyuie ɖea, wɔe na ame ɖe tsã ke enyi wɔametɔa. Eɖo aɖaŋu na wɔamewo kple ame sesẽwo. Nyɔnu wɔametɔ ŋɖo la nyi ame ɖe ke la nɔ sigbe ye ɖeka la nɔ ebe kɔe me ao ne do ne ka asi ŋku amewo ne na na amewo ne nya be etsã le ye na mía nɔvi kpɔtɔewo ke mí nɔna agbea me kudo woa womgba ɖe nyɔnu wɔametɔ aɖe vo wone he wo ɖe ŋuti. Wɔamenyenyea mu nyi edɔ ye wole nɔ. Ne wohe ɖe ŋutia, womle da ba dɔ. Wone no he wo ɖe ŋuti. Kɔa mía nɔviwoa, womagblɔ be yewonyi enu gugu o. Woatsɔ la te sɔ ŋusẽ ku ŋutete ke le woa sia, woatsɔ la te sɔe va kɔa, mi la sɔ tu edua. Aƒenɔ Gbafa se efa kɔ ƒe numeɖeɖewo. Adziakpɔ Profond kɔme kɔ hatsotsoa wɔ eƒe bɔbɔ gã Assemblée Générale kɔsiɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke gbãtɔa gbe le woƒe hanɔƒea le Tsevie. Gododoa na mɔnukpɔkpɔ kɔmitia be woaɖe ƒe ene dɔ siwo wowɔ va yi ƒe dɔkɔntawo ɖe ego awɔ ɖoɖo ɖe mɔnu nyuiwo dzidzi ɖe eƒe si gbɔna ƒe edɔwo ŋu. Aƒetɔ Koevi Lɔlɔ̃nyɔ Bebe, Adziakpɔkɔme nekɔ hatsotsoa ƒe zimenɔla ɖe nu me. Mi tɔ dzumedzadzraɖo mewɔnɔwo dzi le Adziakpɔ Profond aƒea me newoe ya. Vɔa mi kpɔe be egbea ela nyo be míawɔ bɔbɔ gã ɖe abe Assemblée Générale ene ye míatsɔ ƒo nuƒo tso fiyiwo mízɔ va yi, viɖe yiwo neto, fiyiwo la gba nɔ ŋkɔ míagba zɔa, susu kewo míaɖea, míwɔ dɔ tso ɖoɖo mɔ kekeŋ ŋuti. Eye nye takpekpe ɖe yi gba da mí ɖe mɔ dzi sugbɔ ale be le kɔmitea me hatsotso yi ne kplɔna leke medɔa, amea ɖewo nye xɔhayatɔ tsã wonɔ kɔa me vɔ egbea womegba le kɔa me o wɔe be wometeƒe ŋu ɖi wòhiã be míadi ame buwo atsɔ tu edomewo. Míwɔ dɔ mɔ kekeŋ wɔe be tso ŋkeke yawo dzi yina Adziakpɔ Profond kɔme ne kɔ me dɔwɔwɔwo kekeŋa edzo kple agbe gba ge ɖe eme eye míyɔ kɔme me ametsitsiwo, ŋutsu, nyɔnu wogba na mí susuwo fũu vɔa wona mínya be yewo le klalo, yewo sɔgbe na ɖesiaɖe ne yewoakpe ɖe mía ŋuti ne Adziakpɔ Profond me ŋkɔdede me nyawo kpakple dua me me nyonyo me nyawo kekeŋa wòade ŋgɔ ale be ne ame ɖe tsã me gomekpɔkpɔ wòanɔ eme wòanyi viɖe na míwo kekeŋ. Ewɔ yɔyɔ na ekɔa me viwo ɖe alɔdede edoa me ŋu. Le Profond me tɔxɛa, mí ma do ŋkɔ vɔ ava nyo megbexelawo. Mele kuku ɖem na ame yiwo gbe le Profond me, mí da ŋkɔ ɖe edzi be Zone quatre, me yiwo ko gbe le eme koa, ne wo dze agbagba eye wo mete ŋu dena alɔ dɔa me tsã o tsã, míwo keke míazu edɔ ya me wɔtɔ, ale be ne mía keke mí do go zɔ mɔ dzi va yina, eŋu ne gba nɔ mía kpem o. Ta míɖe kuku na wo, míwo keke míawɔe, ne míagblɔ be míwo keke wɔe. Ne Mawu ve mía nu ƒe yi me mídze míanɔ agbe sesẽ, dɔ yiwo míwɔ tsã se afia ɖo, eye míkpɔ be míagbate wɔ wo wu nenea, míagbatrɔ tutu wo yi ŋkɔ. Eye míagbabia tso ekɔ kpɔtɔewo tsã si la, be ɖe enukpɔkpɔ le ame gbɔ wɔ ya menyo fii o, menyo nuvɔ̃ tsã ye wònyo. Ame sia ame nedze agbagba wòadzra eɖokui gbɔ ɖo. Egbea wole profɔm mea, ne le ge ɖe emea, wòle azu afi sia afi bɔbɔe. Etsi te dza. Vɔ ne míɖu kɔ ɖe wo mea, o, eɖe fu viɖe. Míaɖoe mía ɖokuiwo dzi ne míawɔe ne wòanyo. Egbee nyo ko anyo ne míwo ŋutɔ. Aƒetɔ koe vi lɔlɔ̃nyɔ Bebe ƒe numeɖeɖewo. Mimleɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke bla etɔ̃a gbea, dumedzadzraɖodɔwo yi edzi le Adziakpɔ Profond kɔa me. Aƒetɔ Tuleasi Kɔku, Commune Ziɔ I nutomedzikpɔla ƒe kpeɖeŋutɔ enelia kpɔ gome le wɔnaa me. Eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Woyɔm be gbea yewo dza adzra yewo me kɔme ɖo. Meva kpɔ aleke yewo tsã le agbagba dzem ɖoa. Meva meva kpɔ dzidzɔm ye mekpɔ be aleke wo le agbagba dzem le asi trɔm le wo me kɔa me ŋutia. Ne be le kɔme kpɔtɔe nenema ke míame dua me keke la kɔ. Wo me ɖoɖo ya wowɔ tsɔ ɖo ɖokui dzi be yeanɔ yewo me kɔme dzia togbɔ be kuxɛ vovovowo le wo ŋuti tsã. Enyo nu yi ke be woakafu, woado ŋusẽ. Ke esi meva kpɔ fia, matrɔ yi míaƒe Mary ŋutɔ gbɔ. Mava ana manya be nene ame yiwo le ɖoɖo tɔxɛ ɖe me, nenye be alɔdodro lia, ne mía atsɔ accompagner wo tsã. Womedɔ ale yi dɔ dzi, womekɔ ame la kɔ. Megawɔ mɔnukpɔkpɔ ya be ma agblɔ na wo be leke wodze agba kɔ ɖe wo ɖokui dzi le womekɔ ame dzram ɖoa. Ne woagba ate kpɔ be ne ekɔ ame kpɔtɔewo tsã, woakpɔ be ɖe wotsɔ le nɔnɔme ma ke wɔm le womekɔ me, nenye be ne fia leke fia kɔ ne ekɔ kpɔtɔewo tsã me kɔ nenema ke mía medua me keke me la kɔ lo. Aƒetɔ Tsoleasi Kɔku ƒe numeɖeɖewo. Míanɔ dumedzadzraɖo ƒe nyawo me kokoko agblɔ be le esime Adziakpɔ Profond Kɔmenekɔ Hatsotsoa dzra woƒe kɔme ɖoa, AJLDD, Association des Jeunes Leaders pour le Développement Durable Hatsotsoa, nɔ Quartier Administratif, afi si wowɔ dɔ vovovowo le le teƒe vovovowo. Aƒetɔ Gbete Kɔdzo Dieudonné, AJLDD Hatsotsoa ƒe zimenɔla, ɖe nu me ku ɖe dɔ vovovo siwo wowɔ ŋu. Mi wɔ tsatsia le fiɔxɔ me kɔa mea, egɔme be ma te ge ɖe aƒe ɖe me koa ye ma ge ɖe fiɔ dzi o. Ye na mi wɔ tsatsia le quartier administratif. Dɔ ko mi wɔ egbea nyi be mi dzra quartier administratif a mi dzrae keke ɖo. Ge yi ye rɔbɔwo le, egbewo lia mi ƒo gbewo kekeŋ. Enu yiwo ko gbe nyi dzradzra ɖo ye woa gbe wɔ ko agɔtɔwo me mi dzra wo ɖo kekeŋ. Kaka kɔ yi seli me me mɔa dzi kekeŋ. Justice a kekekekeŋ mi dzra nuwo ɖo le gama. Aƒetɔ Gbete wɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ ɖe nu me ku ɖe hatsotsoa ƒe taɖodzinu aɖewo ŋu. Ẽ, míaƒe hatsotsoa, hatsotso ɖee wònyi le eme vam le Tsevie ƒe anyigba dzi. Míaƒe habɔbɔa tsɔ ɖo eɖokui dzi be yeana be sɔhɛwo kpata woanyi sɔhɛ vavã. Jeune leader, egbea yi mínyi sɔhɛa, míɖo la tso awɔ dɔ. Eye míaƒe dɔwɔnɔwoa, mídi be ziɔ nutoa mea, ne woagblɔ be rɔba kpete alo kɔkɔli megba le eziɔ nutoa me be hato. Míana be nyɔnu ne woayi ŋgɔ. Vɔvɔ̃ gbanɔ wo me nɔ mo. Ta míle yɔyɔ wɔm ne eziɔ dua kpata Togoviwo, vevietɔa Tsevie ƒe sɔhɛwo ne woava míawɔ dɔ le asi le asi me ne míaƒe ziɔ dua ƒe ŋgɔyiyi loo. Aƒetɔ Gbete Kɔdzo Dziedɔnɛ ƒe numeɖeɖe. Ƒe 2020 ƒe ƒe ɣleti wuieve ƒe ŋkeke eve ƒe ɖekae nye esia hena kpekpe ɖe Adziakpɔdukɔa ŋu ɖe gbeƒãɖeɖewo ƒe wo gbɔ ɖoɖo le ɖoɖo nyui mea. Nɔvisi Adziakpɔ Hatsotsoa de gbeƒãɖemɔ tɔxɛ si woyɔ be Système Moderne d'Information asi na kɔa ƒe sedekui na ŋudɔwɔwɔ. Aƒetɔ Koevi Lɔlɔ̃nyo Bebe, Adziakpɔ Sedekui ƒe zimenɔla, ɖi ɖase ku ɖe ƒe ɖeka ƒe dɔwɔwɔ kple gbeƒãɖemɔa. Ƒe ɖekawoe ya ye nɔvisi habɔbɔa wɔ gbeƒãɖemɔa tsɔ da ɖe míaƒe kpɔkplɔ te. Nyawoe míkpɔe be nu adodoe ɖe wònyi ye wowɔ ne mí. Edzɔ dzi ne mí. Wɔe be le adzia kpɔa ne mídza ama míame nyawoa, mí megba léna gati go aɖi tsa o. Teƒe ɖeka ko mínɔna kɔa, mímana nyawo. Eye ke gba wɔe be ekɔ yiwo ne ƒo xlã mía, wova dɔ na mí. Ne wotsɔ dza wɔ wome nyakaka ɖoa, wova dɔ na mí, míkakana enya na wo. Vɔa ƒe ɖeka woe ya xexe gã aɖeke mena anyi o. Nua le dɔ nyui ɖe. Vɔ ɖekoe asitɔtrɔ yi ye mí sedekui ŋutɔ mísusu be míagbatrɔ trɔ le eŋuti abe míawɔ nane le antonu aɖewo me tame. Mítrɔ kakakaka ŋutete mete su mía si ye míte wɔe o. Ye koe nyi kuxe yi nele mía ŋuti tsɔ ku ɖe nenema nua ŋuti. Vɔ makɔ to yi dzi na dzia kpɔ dukɔa be. Nu yi nɔvi si wɔa enu nyui ɖe ŋutɔ wònye. Eye wɔe be le anɔe le xɔwò mɔnu vɔa nogbe le gblɔ zi ɖeka kɔa, wò ŋutɔ le le sẽ eme le kɔkɔ nɔ tiatiatia. Ye ŋutia makɔ to yi dzi na dzia kpɔ dukɔa be ne machina gbee tɔ dɔ dzi tsakli kɔa, ne wodze agbagba ne woa ale to ɖe machina me nuwɔwɔ ŋuti ale be nu yi nɔvi si wɔa ne gba nye enu gugu le adzia kpɔ dua me ne ɖe vi na adzia kpɔa wu aleke wòle vi ɖe ne mía. Aƒetɔ Koevi Lɔlɔ̃ Nyo Bebe ƒe ɖaseɖiɖi ku ɖe gbeƒãɖemɔa ŋu. Adziakpɔkɔmemetsitsi kple hamevi aɖewo ɖe woƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Nu ya ye nɔvi si wɔ ne mí le dukɔ ya me ƒe ɖeka ya, ekpɔ adiakpɔ me ŋkɔ dede ŋutɔ eye ena be tsi dukɔa ŋutɔ tsa kekeŋ enue bu na ame ɖewo, evie buwo, nuɖekpekpe dzɔa mía gbɔ fiya ko wova nana. Donc ena ʋususu ne kɔ kpɔtɔewo tsã wole agbagba dzem be yeawɔe. Ne le kpɔ nane le nɔviwò gbɔa, ela na be wò tsã le atsi dzimaɖeɖi be yetsã yeawɔ nane. Enu ya eʋu ŋku geɖe ne mí, ena mí ŋgɔdede sugbɔ. Adia kpɔ sɔhɛwo kpakple ame yiwo ne le ŋkɔ nɔ woa, wonya be adia kpɔ ya edume dzadzraɖo be dɔa enyi du ɖe zi mía dzi tso mía tɔ ŋɔli kaka va kɔ ɖe mía dzi le fiya. Ta enu ya mí ɖe toe fifia, mí gba le mɔkpɔkpɔ me nɔ. Donc mí le ŋusẽ do ame sia ame ɖeka be susu le wo si. Kaka mía dze janvier, février, mars mea, me ka ye be woagba se be adiakpɔtɔ gba ɖe nu yeye ɖe toe. Míwo eye nu nyuie mí kpɔ be woawɔ ne dua, nu nyuie ma mía mí wɔ be dukɔa ne wɔ exploiter. Vɔ le míwo ŋutɔ míaƒe nukpɔkpɔ nua, míkpɔ be enua ezɔ nyuie. Vɔ míawo míaƒe nukpɔkpɔ nua, enu yiwo mí wowɔ ne mía, míkpɔ gedze le le eme. Woadze akpɔ be sɔhɛwoa, en principe dua wotɔ wonyo. Woawoe la wɔ dɔ hafi ne dua ayi ŋkɔ. Donc ne nye be wole míaƒe amegã xoxowo megbe sem la wɔe be nu yi mídi be ne dua ne wòanyoa, ye wòanyo. Donc mí le yɔyɔ wɔ nɔ be ɖe wotsã wone se míaƒe gbe ale be nu yi di mí le be ne woava nye le tsɔgodoa ƒe se mía míva le yiyim vɔ. Nu yi mídi be ne wonyo le tsɔgodoa, woanye nenema. Aƒetɔ Ameɖivlo Frank Ablɔɖevi, nɔvisi hatsotsoa ƒe zimenɔla, ɖe nu me ku ɖe nu si de gbeƒãɖemɔa ƒe susu ɖe tame na wo. Eyi susua va ne mí be míaɖo nu ya, taɖodzinu gbãtɔ eyi ne le mía sia ye nyo be edziedzia ne wogblɔ ya, ame ɖe la vɛ gblɔe na ame ɖe be wobe leke. Enya gbãtɔ ya wogblɔa, ame kpɔtɔe yi vɛ xɔnɛa, megba nyina nya ma tututu ye wòvɛ se o. Ta míaƒe taɖodzinue nyi be míana ne nya ɖe va dukɔa wòase nya ma ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ. Vɔ wo kekeŋ woase ha ɖeka, menye ame ɖeke la gba vɛ gblɔe ne nɔvia o. Ta le míame taɖodzinu mea, míkpɔ ta nɛ, edzɔ dzi ne mí tsã. Evelia ye nyo be eyi ye mítsɔ dɔa na CDQ. CDQ medɔ yi wòwɔa, eɖe fia mí be dukɔmeviwoa, ne wose nya ŋutɔŋutɔŋutɔa, Ye ma fɔ ɖeɖea eto na vo elabe tso ga ɖe mea ne woyɔ amewo be wone do go ne woave wɔ dume dzadzraɖo me dɔa ame geɖe tona togbɔ be ame sia ame mekpɔ le totom o. Míame didie nyo be míava wɔe kaka va ɖo ɣeyiɣi ɖe ame sia ame la se nuwo keke gɔme kɔa ne woyɔ amewo be wodzra dume ɖo ame sia ame neto. Numɔe le nu yiwo ne le veve ɖe ne mí le míame nu yi míɖo tea ŋutia ye ma lo. Ewɔ yɔyɔ na Adzakpɔdukɔa ɖe ɖekawɔwɔ ɖe kpekpeɖeŋkɔa ƒe ŋgɔgbedede ŋu. Adzakpɔdukɔa ɖe, enu yi medi be magblɔ nɔ woe nye be, xixe ɖe me míva ɖo fia, menyi Togo ko me nya ye o. Edumeviwo ŋutɔ woe kpɔna wome dume me ŋgɔgbedede me nya gbɔ hafi kpekpeɖeŋu la te va tso afi ɖe va tsã. Míwo ŋutɔ woe la tɔ dzi. Ta míedi be míayi gblɔe ne mía nɔnɔewo be ɖe míwo ŋutɔ míama di akpɔa, ɖeke mídi be neva nɔ le ƒe 50 mea, míwo ŋutɔwoe la bu tame tso eŋuti egbea. Vɔ ne míabu tamea, nu gbãtɔ yi mebia tso mía nɔnɔewo gbɔe nye be nugɔmesese. Ne míase mía nɔnɔewo gɔme, míanɔ du. Nɔvi sia di akpɔ, ele fia ewu ƒe 40 ye míle dɔ wɔm. Ta míɖe kuku na wo be ɖe ame yiwo le adi akpɔ ye wokpɔ be yewoate gogo míawo negogo mí míawɔ dɔ. Ne womagbate ɖo mía me o tsã. Wone kpe ɖe mía ŋuti ne míawɔ adiakpɔ be dɔwo lo. Le ɖekadzeviwoa, sɔhɛwoa, míle gbe dom ɖa be wotsã dɔ nenɔ wo si, si ne woyɔ wo be woneva wɔ dudɔa, woatso ɖe mía ŋuti. Aƒetɔ Ameɖivlo Frank Ablɔɖevi, nɔvisi hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ kple aƒenɔ míede akpe ɖe miaƒe etoɖoɖowo ta. Nyadzɔdzɔ siawo dzi miaga awu miaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo. Jack Dzidzɔgbe, Magi Avɔtri, Florent Kɔdzotsɛ woe nɔ mia gbɔ. Minɔ to dzi ne mia akpɔ gome le Radio Horizon La Voix du Zion ƒe wɔna bubuwo me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi.